Так, вот глядзіце, што я сёння буду рабіць. Вы бачыце, грыбы, кабылкі. Ну, муж принес. Я это самое порезала их, налила водою, сварила. Воду, естественно, отсадила на друшляк, вось на гэты во. Помыла их все водичкою. Они стекли, и вот я их поставила пожарить. Мы решили грибов. И вот они сейчас на маленьком огне, видите, там еще осадочек есть воды. И он должен на маленьком огне выкипеть, чтобы грибы были уже, ну, как бы подсохли от воды. Вот. Так, вот я их трошкі посолила, укинула две бобки перца душистого и два листики. Теперь мы берем масло подсолнечного, трошкі уливаем, немного. Так, теперь этой цибульки укинем. Вот сюда. Потом берем сметаны. Бачыце, як я раблю. Это раблю так я. Вы робіце по-своему, я раблю по-своему. Так, вось бачыце, тушатся. И что? Пришел дело мужик мой и кричит на мяне, каб я ему добавила еще сюды майонезу, его пришлось трошкі майонезу. Я кажу: «На что тебе той майонез? Со сметаны». «Нет, ты мне добавь и размешай, и хай тушатся». Ну, так, вось бачыце, грибы мои готовые. О, все. Сейчас, сказал, приду есть. Я еще усыпала укропом сухим. Ну, сухие еще, потолчаны. О, и помешала. Все. Смачна есть. Хай ідзе уже есть. И он любит грибы, мой муж. Хай есть. Все. Прыемнага ўсім апетиту.